Фӏэхъус гуапэ фыдохыр псоми. Ижь лъандэрэ ӏэщӏагъэ цӏыхум къыдэгъуэгурыкӏуэхэм щыщщ пхъащӏэ ӏэщӏагъэр. Щӏэныгъэлӏхэм къызэралъытэмкӏэ, пхъащӏэ ӏэщӏагъэр пхъэм елэжьыныр, абы хьэпшып къыхэщӏыкӏыныр цӏыхум мезолит лъэхъэнэ лъандэрэ къыдокӏуэкӏыр. Адыгэ лъэпкъым тепсэлъыхьмэ, ди щӏыналъэр сытым дежи мэзкӏэ къулейт, жыгхэкӏ зэхуэмыдэхэри къыщыкӏыу щытащ. Лъэпкъым и дуней тетыкӏэм, и псэукӏэм сытым дежи пхъэр къыдэгъуэгурыкӏуэт. Унэ щӏыным деж къыщыщӏэдзауэ, хьэпшып къагъэсэбэпым и нэхъыбэр къызыхэщӏыкӏауэ щытар пхъэт. Ауэ щыхъукӏэ пхъащӏэхэм пщӏэшхуэ хуащӏу щытащ икӏи абы теухуауэ пхъащӏэ ӏэщӏагъэм теухуауэ щӏэныгъэшхуэхэр ябгъэдэлъу щытащ. Иджырей зэманым ди жагъуэ зэрыхъунщи, пхъащӏэ ӏэщӏагъэр тӏэкӏу нэхъ бгъунлъа хъуащ, куэди абы ирилажьэкъым, сыту жыпӏэмэ, дунейм нэхъ быдэми, нэхъ мылъку къикӏми хьэпшып зэхуэмыдэхэр къытехъуащ, нэгъуэщӏ зыгуэрхэми къыхащӏыкӏыу хъуащ дунейм къыщагъэсэбэп ӏэмэпсымэхэр, хьэпшыпхэр. Ауэ ди гуапэ зэрыхъунщи, иужьрей зэманым ди лъэпкъым щӏалэгъуалэ зыбжанэ къахэкӏ хъуащ пхъащӏэ ӏэщӏагъэм ирилажьэу. Ахэм ящыщщ нобэ хьэщӏэу дыкъыздеблэгъа Тубейхэ Мурат. Мурат, умахуэ фӏыуэ. Нэхъыфӏыжу. Псом япэрауэ дызэрыноупщӏынырат, мы ӏэщӏагъэ дахэм ухуэкӏуэн хуейр зэрыхъуар дапхуэдэу, сыт укъыщӏыдихьэха щӏэхъуар? Ну, япэрауэ, мы искусствэм си гъащӏэ еспхыну мурад щысщӏар еянэ классым сыщӏэсу сурэт щӏыным теухуауэ зыхуезгъэсэну сыхуейуэ мурад сщӏати, Пушкиным тет детскэ художественнэ школэм сыщӏэтӏысхьа, абы сурэт щӏын зезгъэсэну. Адэкӏэ абы сыкъыщӏэкӏ ди Къэбэрдей-Балъкъэр университетым кафедра декоративно-прикладной искусствэм теухуауэ Мэлбахъуэ Борис къызэӏуихат кафедри, абы сыщӏэтӏысхьащ мы ӏэщӏагъэхэм сытхэм сыхуеджэну. Икъукӏэ лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏащ а кафедрэм теухуауэ езы Борис, тхылъ куэди итхащ. Ди декоративно-прикладнойм и лъэныкъуэкӏэ зыужьыныгъэм теухуауэ лэжьыгъэ куэд зэрищӏамкӏэ ину берычэт бесын жесӏэну сыхуейт. Нобэ къыздэсым а ди щӏалэгъуалэ иджысту лажьэр ӏэщӏагъэлӏ хуэхъуауэ я ӏэщӏагъэхэм и нэхъыбэр декоративно-прикладной къэзыухахэращ. Ди ӏэщӏагъэхэр къэзыӏэтыжхэр нобэ аращ, нобэрей щӏалэгъуалэр. Борис иджырей щӏалэгъуалэм куэду щхьэпэ лъэпкъым яхуэхъуа, дэ зэрытщӏэмкӏэ, абы тхылъ зыбжани къыдигъэкӏащ мы ӏэщӏагъэхэм теухуауэ. Абы къыщынэмыщӏауэ гъэсакӏуэ куэд иӏэ си гугъэщ. Псалъэм папщӏэ, уэ къыбдэлэжьауэ, къыбдеджауэ хэт и цӏэ нобэ къипӏуэфын? Пхъащӏэм и мызакъуэу, псалъэм папщӏэ, фащӏэу, дыщэм елэжьу сыту мис апхуэдэхэр? Нобэ къапщтэм и нэхъыбэ ӏэщӏагъэлӏ тэмэму и и ӏэщӏагъэм хищӏыкӏыу зыхуей хуэзауэ соцӏыху. Мис псалъэм папщӏэ Лэкъун Заур гъущӏымкӏэ дыжьын сытхэм елэжьу, сэшхуэ сытхэр ищӏу къысхуэгъэщынущ. Адэкӏэ ауэдабзэу ирилажьэу мис Цыпӏынэ Марьянэ жыпӏэми. А зы пӏалъэм къриубыдэу мис апхуэдэу ӏэщӏагъэлӏ зыкъом къэунэхуа. Ар зи фӏыгъэр Борису къыщӏэкӏынщ жытӏэурэ. Аращ, ар абы и фӏыгъэр зыхэлъыр езым игъэсауэракъым амыхъу къапщтэм. Ар псори зыхуигъэкӏуащ, ар щӏэныгъэлӏу нэхъыфӏ дыдэу щыӏэхьэ, щӏэныгъэлӏу, щӏэныгъэлӏу нэхъыфӏ дыдэу щыӏэхэм ди республикэм дэсхэр къызэщӏикъуэри икӏи ахэр егъэджакӏуэу а кафедрэм къришалӏэри абы иригъэджа, абыхэм ирагъэджа Щӏалэгъуалэ хуиунэтӏащ. Хуиунэтӏащ, нтӏэ. Уэ еджапӏэ узыщӏэсам къыщынэмыщӏауэ, дэ зэрызэхэтхамкӏэ, зэрытщӏэмкӏэ, уэ езы лъэпкъ унагъуэ къызыхэкӏар ӏэщӏагъэм, гъуазджэм хуеджауэ, сыт и лъэныкъуэкӏи абы дихьэхыу телажьэу щыта. Дэ къызэрыдгурыӏуэмкӏэ, псори къыщыщӏидзар арауэ къытщохъу. Пэжщ, Астемыр. Мис си адэри си анэрикӏи а ӏэщӏагъэм хуеджащ, абы иролажьэ, ар ӏэщӏагъэ хуэхъуауэ куэд щӏауэ цӏыхухэми къацӏыху. Мис си адэр народный мастер России хъуащ, цӏэрыӏуэу Урысейм нэмыщӏа нэгъуэщӏ къэралхэми выставкэ фестивалхэм хэту зыкъыщигъэлъагъуэ, псоми къацӏыху. Си анэращ икӏи ари мастер Ауэдабзэу мастерщ. Абы нэмыщӏа си адэри си анэри а как сыщеджэ лъэхъэнэм декоративно-прикладной искусствэм а пхъэмкӏэ хуегъэджэным хурагъаджэуэ ауэдэу щыта ӏутащ. Пхъащӏэ. Пхъащӏэт. Нтӏэ, тӏури пхъащӏэу. Узэрыцӏыкӏурэ абы уэ езыр ущӏапӏыкӏауэра, дауэ зэрыжысӏэнур, уи анэм абыкӏэ уаунэтӏа, хьэмэрэ уэ езым ар плъагъуу уи гум къыдэушауэ щыт? Узэрыхэпсэукӏам теухуауэ дауэдэу ар уи гум къызэрищтар а ӏэщӏагъэр? Япэрауэ, пхъэм укъыдехьэх и хуабагъэ, дахагъэм. Пэжу жысӏэнщи, си Гъащӏэр абы теухуа щӏэхъуар къапщтэм а дахагъэр сыкъызэралъхурэ слъэгъуащ, абы сыхэтщ. Абы си гур нэхъ бгъэдыхьэу, нэхъ хуеджэуэ, нэхъ сыкъыдихьэхыу щытт. Та мис иджыпсту зи гугъу пщӏы дахагъэм, гъуазджэ жаӏэ псалъэ къыдогъэсэбэп урысыбзэкӏэ искусствэ жыхуаӏэр. Цӏыхум дежкӏэ сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэу плъытэрэ уэ? Пса куэдым, ну, иджырей дунейм тепсэлъыхьмэ, хэти бизнесщ, хэти ахъшэщ сэ сщӏэрэ, хэти адрей, модрей нэгъуэщӏхэрщ. Ауэ гъуазджэм теухуауэ мис а ӏэщӏагъэр, дахагъэр, ар къызэрыдгурыӏуэщи куэдым къащтэм. Ауэ абы елэжьым и нэкӏэ, и гупсысэкӏэ абы уеплъу щытмэ, абы дауикӏи мыхьэнэшхуэ иӏэщ цӏыху къызыгурыӏуэм дежкӏэ. Уэ уи еплъыкӏэр дыхуейт дедэӏуэну. Сыт ар цӏыхум дежкӏэ зиӏысыр, сыт зэрищӏынур? Сыт а дахагъэм нобэ дыщӏыхуейр? Ну, япэрауэ, Цӏыхур къызыхэкӏар игъэгъуэщэн хуейкъым, ар уэри зэрыжыпӏащикӏи, дыкъызэра ди зэманыр къызэрежьэ лъандэрэ къапщтэм пхъэм куэд щӏауэ иролажьэ. А пхъэр дэхуэха хъуакъым, мыткӏэ керамикэ къежьэми сытми нэхъ псынщӏэуэ къапщтэм шынакъ жыпӏэм, шынакъыр пхъэм хэбгъэжыну ӏэджэкӏи нэхъ гугъущ, мы кхъуэщынхэм нэхъ Нэхъ псынщӏэуи пщӏыну пхужыӏэнкъым, ауэ ӏэджэкӏи нэхъ гурыхьщ мис а пхъэ фалъэр пӏыгъыну, ар абы и хуабагъэ бгъэдокӏ, абы и дахагъымрэ псэ ӏутщ, ара псэ ӏуту жыпӏэ хъуну. Пхъэр ар къыдэзыхьэхын хуэдэщ. Дэ пхъэр ухуейми, ну, дауэдэу уеплъу щытмэми, цӏыхур къызэралъхурэ, цӏыхур къызэрыхъурэ къыдокӏуэкӏ икӏи къызэралъхурэ пасэм, псом хуэмыдэу, дунейм ехыжыху жыхуиӏэм ещхьу къыдекӏуэкӏыу щыта. Апхуэдэ мыхьэнэшхуэ щӏиӏэри арауэ къыщӏэкӏыну. А университетым щӏэтӏысхьа нэужькӏэ къудамищу щхьэщидзт я направление декоративно-прикладнойм. Ухуеймэ, гъущӏымкӏэ е текстилымкӏэ е пхъэмкӏэт. Арати, сыщеджэм пхъэм къапщтэм сыщыгъуазэт, зыгуэр сыхэзмыщӏыкӏ сытми къэзуха нэужь си адэми си анэми къызжаӏэфынут. Арати, гъущӏыр къыхэсха. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, мис нобэ къыздэ пхъэ вакъэ жыпӏэми, уанэ жыпӏэми, нэгъэсауэ, зыхуей хуэзауэ пщӏын папщӏэ, дэтхэнэ зы лъэныкъуэкӏи ущыгъуазэу щытын хуей, гъущӏми хэпщӏыкӏыу щытын хуейщ, фэми хэпщӏыкӏыу щытын хуей. Гъущӏым нэхъ тегъэщӏауэ сыхуеджащ и ӏэщӏагъэхэр дэтхэнэ зы ӏэщӏагъэми икӏи дэтхэнэ, дэтхэнэ зы ӏэщӏагъэми я лъэныкъуэкӏэ зезгъэсэну сыхуейуэ, сыхущӏекъуу. Къызэрыдгурыӏуамкӏэ гъукӏэу къыщӏэбдзу пхъэм ухуэкӏуэжауэра? Пхъэм сыдихьэхыжауэра къапщтэм, нэхъ а зэрыжысӏащи, и хуабагъ, и гуапагъыр нэхъ гурыхьщ, нтӏэ, япэрауэ. Етӏуанэрауэ, цӏыху мы ди Къэбэрдейм къапщтэм, гъущӏым елэжьыр цӏыху куэдщ иджысту. Нобэ и нэхъыбэр ди ӏэщӏагъэлӏхэм гъущӏым йолэжь. Пхъэм елэжьу къапщтэм цӏыху мащӏэщ щыӏэр. Ар ди жагъуэ зэрыхъунщи. Къызыхэкӏыр сыт? Къызыхэкӏыр зэрылэжьыгъэ гугъу япэрауэ, етӏуанэрауэ мылъкум нэхъ хуэмыщӏауэ щытщ, нэхъ къимыкӏыу, ауэ Лэжьыгъэ нэхъ текӏуадэу. Лэжьыгъэ нэхъ текӏуадэу, зэман куэд токӏуадэ, лэжьыгъэ гугъущ. Уэ езым нобэ хьэпшып пщӏыхэм пхъэм и мызакъуэу къызэрыжыпӏамкӏэ, мес псалъэм папщӏэ, зэрытщӏэмкӏи пхъэ вакъи бощӏ, иужькӏи дыбгъэлъагъунщ ахэр. Пхъэ вакъэ щыпщӏкӏэ пхъэм нэмыщӏи гъукӏэ ӏэщӏагъи хэлъ нэгъуэщӏхэми. Ахэр уэ уи закъуэ пхуэщӏыжрэ тӏэ хьэмэрэ Пхъэр уэ пщӏыу гъущӏыр нэгъуэщӏ адрей къэнам гъукӏэ ебгъэлэжьу апхуэдэурэ щытурэ. Хьэуэ, Астемыр, къапщтэм псорикӏи зыхуей хуэзауэ пхъэм дей къыщегъэжьауэ гъукӏэ щэкӏ абдей щиухыжу зыхуей хуэзауэ нэгъэсауэ сощӏ. Ди лъэпкъым япэм гупсысэ иӏэу щытащ жыгхэкӏ къэс, пхъэ къэс езым къару гуэр щӏэлъу. Дыноупщӏыну дыхуейт, Мурат. Сыт хуэдэ пхъэхэр нэхъ нэхъыфӏу, нэхъ угъурлыуэ къалъытэрэт, сыт хуэдэхэр нэхъ къамыгъэсэбэпу щыта? Итӏанэ, псалъэм папщӏэ, унэ, щӏапӏэ сыт щаухуэкӏэ, сыт хуэдэ пхъэт нэхъ къагъэсэбэпхэр, унэ кӏуэцӏ деж къыщагъэсэбэп хьэпшыпхэм деж ахэр къызыхащӏыкӏыр сыт хуэдэ пхъэт? Адыгэхэм пасэ лъандэрэ пхъэм куэду иролажьэ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, ди щӏыналъэм мэзыр пэрыхьэтт, жыгхэр пэрыхьэтт. Къызэрабжамкӏэ щийм нэсыху зэмылӏэужьыгъуэу къыщокӏ. А псоми ди а жыг псом къапщтэм гупитӏу яугуэшу щыта адыгэхэм. Япэ гупымкӏэ Я зыщӏэс унэ сытхэр, гуэн жыпӏэми узэрыӏэбэн сыт ӏэмэпсымэхэр абыхэм къыхащӏыкӏыу щытащ зы гупым. Етӏуанэ гупымкӏэ уже етӏуанэ гупымкӏэ ящӏу щыта шынакъ жыпӏэми, фалъэ жыпӏэми, хьэпщыкъу унэм зэрыӏэбэ ӏэмэпсымэхэр. Ар дауэдэ гупсысэкӏэ яугуэшауэ щыта, иугуэшрэт лъэпкъым. Псалъэм папщӏэ, мис а гуэщ, гуэн, унэ, ахэр жыгхэкӏ щхьэхуэм къыхищӏыкӏыу, мыдрей хьэпшып унэ кӏуэцӏым зэрыщыӏэбэр нэгъуэщӏ хьэпшыпым къыхищӏыкӏыу щыт. Япэм щыгъуэ зэрахьэу щыта мажьэ цӏыкӏу пхъэм къыхэщӏыкӏауэ, а мажьэ цӏыкӏухэр бзихум хэпщӏыкӏрэ чэщейм къыхэпщӏыкӏрэ яӏэт, зыӏым, нтӏэ. Чэщейр быдэт, уекъуми сытми пымыщӏыкӏыу нэхъ къызэтенэт. Мыдрей нэгъуэщӏ пхъэ щабэ хэпщӏыкӏыу щытмэ, зэ уекъумэ, нтӏэ, гуэщэщынут и дзэ сытхэр. Чэщейр куэду ягъэлъапӏэу нарт эпосхэми къыхощыр, абы тыгъэ псалъэм папщӏэ ягу ирихьа пщащэм хуащӏынмэ, чэщейм къыхэщӏыкӏауэ хьэпщыкъу сыт хуахьу апхуэдэури къыхэщыуэ. Нтӏэ, ягъэлъапӏэ. Итӏанэ нэгъуэщӏ сыт хуэдэ жыгхэкӏхэр нэхъ ягъэлъапӏэрэт лъэпкъым? Ну, псалъэм папщӏэ, хьэмкӏутӏейр. Хьэмкӏутӏейм куэду къыхащӏыкӏыу щытащ. Нэтемыгъахуэ сыт сэ сщӏэрэ, ауэдэ сабийхэм щхьэкӏэ, нтӏэ. Езыр пхъэ хуабэу къелъытэ ар. Щӏымахуэм дэ щӏымахуэм къапщтауэ щытмэ, абы ну, хуабагъ къыхэкӏыу, нтӏэ, уигъэхуабэу ауэдэ. Гущэхэри? Гущэхэри ящӏу щытащ, нтӏэ, абы къыхащӏыкӏыу. Мыткӏэ хьэпщыкъу шынакъ сыт жыпӏэм, фалъэ жыпӏэм ложкэ ахэр хадэхэкӏ мыӏэрысей жыпӏэм, кхъужьей жыпӏэм дей абыхэм къыхащӏыкӏыу щытащ. Теплъэ дахэ яӏэт, абы нэмыщӏа къупщхьэм хуэдэу гъущанэу зыкӏэ мэж, ар быдэу куэдрэ мыкъутэу зекӏуэу щытащ. Кхъужьейр куэд, псом хуэмыдэу куэду ягъэлъапӏэу щыта си гугъэщ. Нтӏэ, ар иджыри я пасэрей зэманхэм къытехъукӏа къыщӏэкӏынщ. Япэм-тӏэ мэзытхьэ сыт жаӏэу къуэ пщӏантӏэ къэскӏэ зы кхъужь жыг ӏэмал имыӏэу дэтын хуейуэ, ауэдэу абы и цӏыкӏухэр абы и лъабжьэм къыщыхъуу ауэдэу щытащ. Зэрыжаӏэмкӏэ, кхъужьейр езы Кавказ щӏыналъэ къыщыхъуа жыгхэкӏщ. Арауи къыщӏэкӏынщ ар ижь-ижьыж лъандэрэ лъэпкъым. Мыбы икӏыу а дунейм зыщиубгъуауэра си гугъэщ зэрыжаӏэмкӏэ, арауи абыи зы гупсысэ гуэр щӏэлъу къыщӏэкӏыну. Дэтхэнэ ӏэщӏагъэлӏми езым щапхъэ хуэхъужу е нэхъыжь гуэр иӏэщ е ӏэщӏагъэлӏ и лэжьыгъэхэр, зи лэжьыгъэхэр игу ирихь гуэрхэр дапхуэдэу щымытми щыӏэщ. Абы и лэжьэкӏэм хуэкӏуэну хуейуэ, абы и лэжьэкӏэм гупсысэ гуэр къыхихыу. Шэч хэлъкъым уэ уи нэхъыжьхэм, уи адэм псалъэм папщӏэ, ар щапхъэ зэрыпхуэхъуар. Абы деж къыщыщӏэбдзу нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэлӏ уигу ирихьхэм я лэжьэкӏэ щытхэм къытхутепсэлъыхьам арат, хэт щапхъэ пхуэхъур, хэт и лэжьыгъэм ууейр ещхь хъуну хущӏэкъурэ, дауикӏи уэри езым зы гупсысэ гуэр уиӏэжщ икӏи мис абыхэм щыгъуазэ дыхуэпщӏам арат. Пхъэм, пхъэмкӏэ ирилажьэу нэхъ зи сигу нэхъ игу ирихьхэм щыщ къыхэзгъэщынт Тхьэзэплъыж Руслан. Сигу ирохь абы и лэжьэкӏэ, и лэжьыгъэхэр. Езым почерк иӏэу дахэу мэлажьэ. Формэ закъуэкӏэ зэфӏэкӏкъым, атӏэ лэжьыгъэ сыт зыгуэр ищӏам, абы гупсысэ гуэр мыхьэнэ иӏэу куу холэжьыхь. Мыдкӏэ арджэн ищӏу Мэзло Руслан си ныбжьэгъущ ар икӏи. Ари мис сэ сыздеджар къиухауэра, абы ари династиям ящыщу жыпӏэ хъуну. А зэманым къриубыдэу, пӏалъэм къриубыдэу къэунэхуа. Къэунэхуа, нтӏэ, ӏэщӏагъэлӏхэм ящыщ, нтӏэ. Ари мис выставкэ куэд ещӏ. Урысейкӏэ къэмынэу нэгъуэщӏ хамэ къэралхэм кӏуэурэ. Адэкӏэ упщӏэмкӏэ сэ сцӏыхуу Халил Миланэ ар иролажьэ, сигу ирохь ар икӏи зэрылажьэр. Зэрыжысӏащи, гъущӏым, гъущӏхэкӏхэм ирилэжьу Мис Лэкъун Заур, Сэлими зэдэзэкъуэу ар илажьэуращ. Нэхъ тэмэму хищӏыкӏыу и ӏэщӏагъэм. Мурат, ди нэтыным еплъхэм дауикӏи псом нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэныр уи лэжьыгъэхэращ. Ахэр дыбгъэлъэгъуамэ, щыгъуазэ дыхуэпщӏамэ арат. Накӏуэ фызгъэлъагъунщ. Мис мыбдей тетхэр уэ уи ӏэщӏагъэ къызэрыдгурыӏуэмкӏэ. Ну, псори дыдэ си ӏэщӏагъэкъым. Мис мы къапщтэм си адэми си анэми ищӏа яхэтщ мыбы. Мис мы пхъалъ, пхъэ фалъэм теухуауэ бжесӏэнщ. Езы пхъэр пхъэ быдэм хэщӏыкӏыу щыта япэ пхъэ фалъэр сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, нэхъ зимыдзу, нэхъ быдэу нэхъыбэрэ зекӏуэну. Итӏанэ езыми теплъэ дахэ иӏэщ пхъэ быдэм, пхъэ щабэм нэмыщӏ нэхърэкӏэ. Япэм фалъэхэр нэхъ гъэщӏэрэщӏауэ ящӏу щыта, нэхъ Мыр батырыбжьэ Нарт эпосым къыхэщ батырыбжьэхэм хуэдэурэ къытщохъу ара хьэмэрэ? Ну, япэм фалъэр дэтхэнэ унэ, сыт хуэдэ унэми адыгэм яӏэу щытащ, зэрахьэу щытащ. Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ кърамыгъажьэми, ар Хъуэхъу жраӏэу, сыту къагъэсэбэпу, нтӏэ, фадэбжьэу ауэдэу зэрахьэу щыта. Итӏанэ гъэпщкӏуауэ зыгуэру зэрахьэу щытакъым, атӏэ. Хьэщӏэщ ирехъу, сытуи ирехъу, хьэщӏэщуи ирехъу, нэхъ плъагъу. ӏэтауэ, лъагэу, нтӏэ, ялъагъууэ тету щыта. Абы мыхьэнэ гуэр иӏэурат, щӏэлъурат, апхуэдэу щащӏу щытам? Ӏейуэ япэм пщӏэ хуащӏу щытащ мы хьэпшыпхэм, пхъэм къыхэщӏыкӏауэ, именно батырыбжьэм. Мыбы езым и убыдыпӏэхэр, абы къыщынэмыщӏауэ езы фалъэми мы и джабэ лъэныкъуэмкӏи тхыпхъэхэр тетщ, мыхэр езым гъэщӏэрэщӏауэ. Абыхэм тӏэкӏу къытхутепсэлъыхьам арат, мыр гупсысэ гуэр щӏэлъурэ ящӏрэт псалъэм папщӏэ икъухэр абы дауэ зэрыжыпӏэнур тхыпхъэ абы хуэкӏуэн щхьэхуэ гуэрхэр щыӏэрэт, мыхьэнэ гуэрхэр иратрэт. Мис абыхэм и гугъу къытхуэщӏ. Япэм щыгъуэ нэхъ хузэфӏэкӏ уэркъхэм, пщыхэм, абыхэм я фалъэхэр нэхъ гъэщӏэрэщӏауэ, нэхъ зыхэлъу ящӏу щытащ. Тхыпхъэ нэхъыбэ хэлъу, нтӏэ, лэжьыгъэ нэхъыбэ хэлъ, бгъэдэлъу. Къызэрыгуэкӏ унагъуэхэм яейхэр нэхъ. Ну, нэхъ зэрыхузэфӏэкӏым хуэдэу, нэхъ хэти я хузэфӏэкӏыныгъэм теухуауэ фалъэ ящӏу щытащ. Нобэ япэм щыгъуэ къапщтэм дэтхэнэ унагъуэми, дэтхэнэ цӏыхухъум пхъэ Пхъэ ӏэщӏагъэр бгъэдэлъу щытащ, абы къыхищӏыкӏыу и шынакъ сытхэр. Мащӏэми куэдми, дэтхэнэ цӏыхухъуми зыгуэр дэтхэнэ махуэ къэс къагъэсэбэп хьэпшыпхэр езыхэм ящӏыжу щытащ. Ауэ модэ пхъэ лэжьыгъэ нэхъ гугъухэр сытхэр, ахэр уже нэхъ Пхъащӏэ. Пхъащӏэ ӏэзэхэм ящӏу щыта. Абыхэм, дауикӏи, нэхъ къызэрыгуэкӏ унагъуэхэм е нэхъ тыншу, нэхъ емылӏэлӏауэ сыту щӏыщытыр, пхъащӏэми зы уасэ гуэри пэкӏуэу къыщӏэкӏынут, дауи. Ну, ар зэрылъытар япэрауэ езы пхъэ къызыхэщӏыкӏам и быдагъым, итӏанэ зэман тригъэкӏуэдам, А зэманым и мызакъуэу а ӏэщӏагъэр зэбгъэгъуэтыным зэман тебгъэкӏуэдэнуми уасэ гуэр иӏэ къыщӏэкӏынщ. Ара псалъэм папщӏэ фалъэ модэ нэхъ цӏыкӏум танэщӏэ цӏыкӏу и уасэу Апхуэдэу лъапӏэ? лъапӏэу щытащ. Сэ сщӏэрэ нэхъ иным уже хыв жэм жэмӏым. Уасэкӏэ нэхъ инт дауэ? Ну, уасэкӏэ нэхъ инт, нтӏэ. Хывитӏ и уаси къахэкӏыу щытащ. Апхуэдэ лэжьыгъэфӏ тэмэм зыбгъэдэлъхэр. Мис мыбдеж псалъэм папщӏэ апхуэдэ фалъэ нэхъ ин, нэхъ тхыпхъэкӏэ гъэщӏэрэщӏащ тлъагъур. Нтӏэ, мыр а тхыпхъэкӏэ гъэщӏэрэщӏауэ. Мис мыр жыпӏэ хъунущ пщы фалъэу. Итӏанэ дэтхэнэ фалъэми мыхьэнэ иӏэу щыта. Фалъэ нэхъ инхэр хьэгъуэлӏыгъуэ сытхэм къыщагъэсэбэпу, махъсымэ фалъэ абы хъуэхъу и жраӏэу ӏуэхугъуэ. Лӏыхъужьыбжьэ хуагъэфащэу щыта зи гугъэщ итӏанэ. Ӏуэхугъуэр абы кърагъэкӏуэкӏыу щыта. Лӏыгъэ зезыхьа щӏалэм, щауэм псалъэм папщӏэ лӏыхъужьыбжьэ щыхуагъэфащэкӏэ, дауикӏ, нэхъ цӏыкӏукӏэ хуамыгъэфащэу ӏуэхугъуэ ищӏам теухуауэ мыпхуэдэ ин хъунт хуаший. Ар аращ, итӏанэрауэ гупми елъыта къапщтэм хъуэхъур жаӏэурэ ирагъэкӏуэкӏыу щыта, нтӏэ. Ар фалъэ цӏыкӏукӏэ гупым и кӏэухым унэмысу бухынкӏэри хъунщ. Ярикъунукъым жыпӏэрэ. Мурат, адыгэм дзэ зэрытщӏэщи, тхыпхъэм гупсысэ щӏилъхьэу щытащ. Абы псалъэм папщӏэ дэтхэнэ хьэпшыпым ар ирехъу ӏэщэ-фащэ, ар ирехъу мис мыпхуэдэ фалъэхэр е нэгъуэщӏ ӏэмэпсымэ. Абы а ӏэмэпсымэм хуэкӏуэу, абы гупсысэ гуэр къриӏуатэу тхыпхъэ трищӏэу щытащ. Уэ уи лэжьыгъэм къыщыбгъэсэбэп тхыпхъэхэм тӏэкӏу къытхутепсэлъыхьамэ арат. Сыт хуэдэ тхыпхъэхэр нэхъ уфӏэфӏ, нэхъ пфӏэгъэщӏэгъуэн, сыт хуэдэ гупсысэ щӏэплъхьэрэ? Къапщтэмэ, адыгэхэм ауэдэу ягъэщӏэрэщӏэн яфӏэфӏу щытакъым я хьэпшыпхэр сытхэр. Лейуэ жыпӏэу. Лейуэ, нтӏэ. Мис мыр. Даже ну, гъэщӏэрэщӏауэ жыпӏэ хъунущ. Фалъэр ягъэдэхэну и тхыпхъэратэкъым нэхъыбэу зытращӏыхьыр, атӏэ и теплъэ езым и щытыкӏэ, нтӏэ, хъурейуэ уи ӏэгум тэмэму ису, уи ӏэхъуамбэр зы ӏэхъуамбэ закъуэкӏэ пӏыгъыу ауэдэуи къищтэт. И нэхъыбэм щыӏэ модэ теплъэр нэхъ нэхъыбэщ, нэхъыбэщ. Мыуэдэу гъэщӏэрэщӏа бжьакъуэ сыт тету зытетхэр, ахэр ну, егъэлеяуэ мащӏэт япэм щыгъуэ ящӏу щыта. Мыбы ӏэзэ уриӏэзэу щытын хуейт, ауэдэ цӏыху мащӏэ щыӏэтри, куэдым яхузэфӏэкӏтэкъым. Нтӏэ. Апхуэдэу зыхуэщӏ. Апхуэдэу зыхуэщӏ, нтӏэ. И нэхъыбэм мыращ адыгэхэм дежкӏэ щыӏэр. Пхъэ къызыхащӏыкӏыу щытахэр кхъужьей мыр дейм къыхэщӏыкӏауэ щытщ. Мори ара. Псори зы зы ӏыхьэм къыхахыу щыта. Пыгъэпщӏаи зыри хэмыкӏыуэ, зыхуей хуэзауэ. Къыхагъэж, къыхагъэж. Къыхаӏущӏыкӏ. Япэщӏыкӏэ джыдэкӏэ, мыдкӏэ мо мастерскоймкӏэ дынакӏуэу щытмэ, абдеж фызгъэлъэгъунщ езы зы ӏуэхугъуэ къызэрекӏуэкӏыр. Мурат, мыбдей тету долъагъу дэ фалъэхэм нэмыщӏ, япэм нэхъ лӏакъуэ нэхъ инхэм къыхэкӏа бзылъхугъэхэм ялъыгъыу щыта пхъэ вакъэр. Мыр уэ уи лэжьыгъэ укъытхутепсэлъыхьамэ арат? Нтӏэ, мыр сэ сщӏауэращ. Мыр зытещӏыкӏар музейм Адыгейм щӏэт пхъэ вакъэ зыхуей теплъэкӏэ абы ещхьу сщӏыжауэра. Къапщтэм сэ схузэфӏэкӏыну пӏэрэ жысӏэр икӏи мурад сщӏат. Япэрейхэм хуэкӏуэу щыт мыр? Мис а музейм щӏэт Нтӏэ мыр ещхь дыдэу пщӏауэ и лъагагъкӏэ, и сыткӏэ? Нтӏэ мыр и лъагагъкӏи, и бгъуагъкӏи а музейм щӏэт абы абы езгъапщэрэ абы тесщӏыкӏауэращ. Япэм уэри жыпӏащи, а пщыхэм бзылъхугъэхэм зэрахьэу щытащ мыр. И мыхьэнэр япэрауэ и Къызыхэкӏа лъэпкъым къагъэлъагъуэу. Ну, япэрауэ нтӏэ, а къызыхэкӏа лъэпкъыр къигъэлъагъуэу, ар щхьэхуэ зы щхьэкӏэ нэхъ лъагэу хэӏэтыкӏауэ уигъэлъагъут. Ну, зэрыжаӏэмкӏэ, а зэманым сыщыпсэуауэ щытам нэхъ сщӏэну къыщӏэкӏынт, ауэ сэ зэрызэхэсхамкӏэ жысӏэжынщи, ар ар зыщ, и къызэрыхиӏэтыкӏыр етӏуанэрауэ и бостей щыгъым и лъэгур и кӏапэр имыуцӏэпӏын щхьа, абы мыбы къытриӏэтыкӏыу щыта. Итӏанэ абы нэмыщӏа къафэ, уэркъ къафэ жери щыӏэщи, абы къыщагъэсэбэпу щыта. Ну, къапщтэм и нэхъыбэм а щыращ мыбы къыщагъэсэбэпу щытар. Мыбы гъущӏ къэбгъэсэбэпахэри, щэкӏ и лъэныкъуэкӏэ телъхэри уэра зыщӏыжар? Нтӏэ, псори зыхуей хуэзауэ сэ сщӏащ. Къэскӏухьурэ зыхуезгъэсауэрэ къапщтэм чэнджэщ дэсщӏащ нэгъуэщӏ щӏалэ ӏэщӏагъэлӏхэми. Ауэ зыри хэзмыгъэӏэбэу сэ езым сыхуейт нэзгъэсынуи, сэ езым ауэдэу сыхуэкӏуэж, ну, сыхуэкӏуэрикӏи сщӏа хъуа. Мы пхъэ вакъэхэр, нэгъуэщӏ ӏэмэпсымэ пщӏыхэр, дауикӏ, Мурат, нобэ лъэпкъым апхуэдэу къагъэсэбэпыжу щыткъым, ауэ дэ зэрытщӏэмкӏэ иджырей ӏэмэпсымэу, хьэпшыпу цӏыхум къагъэсэбэпыну пхъэм къыхэпщӏыкӏыу зыгуэрхэри уэ бощӏ. Ахэм и гугъу къытхуэпщӏыну. Нтӏэ, мыр къапщтэм япэм щыгъуэ къагъэсэбэпу щыта хьэпшыпхэм ящыщщ. Иджысту къапщтэм къафэм зыгуэрым къагъэсэбэпӏамэ къагъэсэбэпура. Иджысту нэхъыбэу бзылъхугъэхэм пхъэ вакъэм нэмыщӏа нэгъуэщӏ ӏэмэпсымэхэр сумкэ сэ сщӏэрэ ауэдэ зыгуэрхэм. Укъыдехьэх нэхъ бощӏ. Нтӏэ, си еплъыгъэ гуэр хэслъхьэнщ сэ сщӏэрэ. Щӏэу зыгуэр зыми ямыщӏауэ сщӏыну сыхуейти, абыкӏэ тӏэкӏу зеста зы лъэныкъуэкӏэ. Пэжу жысӏэнщи, зэпымыу фалъэ закъуэ пщӏыкӏэ е пхъэ вакъэ пщӏу е куэдрэ урилэжьэфкъым, боужэгъу. Боужэгъури сыт уи гум къелъыхъуэ нэгъуэщӏ. Зыбужьыну ухуей, нтӏэ. Урегъэзэш а я, ну, зы фӏэкӏа щомыщӏым дей. Аращи, тӏэкӏу яп зыбужьыныгъэм теухуауи нэгъуэщӏ адэкӏэ уплъэнуи иджы современностым къриубыдэу Удекӏун хуей. Удекӏун хуей, нтӏэ, зыдебгъэкӏун хуей. Ахэр дэра моукӏэ Мис, нтӏэ, мис мыдейм тетхэм узгъэлъэгъунщи. Мис модэ илъхьэпӏэ цӏыкӏухэр сыхуэкӏуауэ сощӏ, ну, сощӏ, сощӏи схужыӏэнукъым. Мыр иджы щӏэздзауэ зыхуей хуэз, нтӏэ, зыхуей хуэзгъэзэну мурад сщӏауэра мыр и щӏэдзапӏэу жыпӏэ хъунущ. Иджы щыӏэ формэхэм теухуауэ сэ сщӏэрэ нэхъ нэхъ къащтэхэм ящыщ нэхъ нтӏэ адыгэ теплъэ иӏэу теплъэ иӏэу нтӏэ ар икӏи мыкӏуэду мыткӏэ эргономикэми теухуауэ езым и фэм теухуауэ Мыр на. Къызэрыпхуэгъэсэбэпыным теухуауи тыншу, ауэ адыгэ теплъэ щытыкӏи иӏэу. Нтӏэ, адыгэм и. Гупсысэ. Гупсысэ хэлъын хуейщ. Ну, сэ, сэ хэслъхьэну сыхуейти, ауэдэу хэслъхьащ. Мыткӏэ телъхьэри. Мыткӏэ телъхьэри икӏи, ну, мащӏэу. Хьэпшып илъхьэпӏэ цӏыкӏуу щытура? Ну, нтӏэ, мыбы нэмыщӏа мыткӏэ хьэпшып илъхьэпӏэ цӏыкӏууэ, мыуэду. Цӏыхубзхэм щхьа. Цӏыхубзхэм щхьа, нтӏэ, къагъэсэбэпынщ. Дыщэхэкӏ иплъхьэми зыгуэр иплъхьэми. Нтӏэ. Мыхэр къызыхэпщӏыкӏыр сыт хуэдэ пхъэ лӏэужьыгъуэ? Зэмылӏэужьыгъуэщ. Пэжу жысӏэнщи, дапщэуи зыхэлъщ. ӏыхьэ зэмыщхь. ӏыхьэ зэмыщхь ӏэджи зыхэлъщ. Нтӏэ, дей, дейм и шпон, сэ сщӏэрэ, и, и къур. Ар и дейщ, ясень. Тхыпхъэхэми уэра тезыщӏыхьыр къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Тхыпхъэр, нтӏэ, псори къэзыгупсысыр къапщтэм сэра. Ну, езы тхыпхъэр зэрызэхэлъ ӏыхьэхэр куэд щӏауэ къагупсысащ, ауэ и зэхэгъэувэкӏэ сытхэр ар сэращ, нтӏэ, сэ езым зыхэслъхьэжу ара. Мыхэри апхуэдэ. Мыхэри аращ, нтӏэ. Мыр инженер, ну, художественнэ нэмыщӏа мыбы инженернуи уегъэгупсысэ. Гъэщӏэгъуэнщ, гъэщӏэгъуэнщ, нтӏэ, урилэжьэну. Мыр щӏэуэ зыгуэр къэзгупсысын жысӏэри икӏи абы си ӏэ си щхьэ хуэкӏуауэ иджыпсту абы тӏэкӏу абыи сролажьэ, ауэ Алыхьым жиӏэм дяпэкӏэ фызгъэлъэгъунщ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм дигъэлъагъу.